ilaw. Sige. Iko-iko lang. Tingog. Ang ilong. Tingog. Kanta. Kawin babae sa magkasumalagan. Ikaw ko na. Sing. Sing, baby. Kanta ba? Okay. Kanta. Kanta lang. Sing. Anan o si Ahan. Kaka. Kaka. Ako tigam ako. Kaka. Mama. Ko tigam. Mariam. Na, yun di anan. Ay. Mariam. Anan. Majida. Aid. Gloria. Tawi. Andoy. Abak. Tawag ko na abak. Aki. Gloria. Pipot. Tumtom. Simsim. Paidang. An. Rosel. Ina. Umpo. Cat. Dog. Elephant. Bird. Fish. Ball. Tintin. Bubot. Nose. Eyes. Teeth. Patudluan lang. Teeth. Where's your teeth? Teeth. Ito kan yung lagom na. Basta Bismillah.